Give and take policy itum chekroidunde. Team Karbi Anglong go back. Go back, go back. VPP sorkar go back. Go back, go back. Team Karbi Anglong go back. Go back, go back. VPP sorkar go back. Go back, go back. Give and take policy itum chekroidunde. Chekroidunde, chekroidunde. Give and take policy itum chedondunde. Chedondunde, chedondunde. VPP sorkar go back. Go back, go back. Team Karbi Anglong go back. Go back, go back. Team Karbi Anglong amo vangvelo. Vangvelo, vangvelo. VPP sorkar amo vangvelo. Vangvelo, vangvelo. VPP sorkar go back. Go back, go back. Team Karbi Anglong go back. Go back, go back. Team Karbi Anglong go back. Go back. এতিয়া ধৰ্ণা থাকিবলগীয়া হৈছে, কাৰণ যোৱাকালি যোনটো ঘটনা সংঘটিত হ'ল, সেই ঘটনাটোত এজনৰ প্ৰাণ হেৰুৱাব লগা হ'ল। এতিয়া মই ক'বলৈ খোজো যে যিমান চৰকাৰ গঠন হ'ল আৰু গ'ল, কিন্তু আজিলৈকে আমাৰ এতিয়া সীমাৰ সমস্যা আজিলৈকে এতিয়া সমাধান হোৱা নাই। বা এতিয়া মই ক'বলৈ খোজো যোনটো, কি আছিলে? যোনটো দিয়া আৰু লোৱা নীতি, তেওঁলোকে যোনটো give and tech policy, যোনটো তেওঁলোকে যে এইটো এতিয়া চলি থকা চৰকাৰে যোনটো নীতি নিয়ম কৰিছে, যে সেইটো নিয়ম কাৰণে নেকি যে গোটেই বৰ্ডাৰত থকাকেইটা যে এতিয়া ইমান যে সাহস পালে যে আজি নিচিনা আমাৰ ইয়াতে আমাৰ নিজৰ কাৰ্বি এটাৰ প্ৰাণ হেৰুৱাব লগা হৈছে। সেইবাবে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ মই যে এতিয়া চলি থকা চৰকাৰক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে যে যিমান সোনকালে হ'ব পাৰে যে সেই সীমাৰ সমস্যাটো অতি সোনকালে সমাধান হ'ব লাগিব বুলি মই ক'বলৈ খোজোঁ। কাৰণ যিমানখিনি আমি ঘটনা আমি চাবলৈ যাওঁ, ঠিক আছে, আমাৰ ওচৰ পাজৰে যিমান পৰিৱৰ্তন আমি দেখি পাইছোঁ, কিন্তু আমাৰ ওচৰ পাজৰে পৰিৱৰ্তন যিমান হৈছে যে ভালে কৰিছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে কিয় যে সেই সীমাৰ সমস্যাটো এতিয়ালৈকে সমাধান কৰিব পৰা নাই। তেখেতসকলে এতিয়া থকা সময়ত যদি সীমাৰ সমস্যা যদি তেওঁলোকে সমাধান যদি নকৰে, আৰু পিছত আমাৰ আৰু কিমানজনে এতিয়া প্ৰাণ হেৰুৱাব লগা হ'ব। সেইটোৱে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ মই এতিয়া চলি থকা চৰকাৰক যে এইটোৰ বিষয়ে তেওঁলোকে গুৰুত্ব দিব লাগিব বুলি মই খোজোঁ। আৰু যাতে কাৰো যে প্ৰাণটো হেৰুৱাব লগা নহয়। যদি এনেকা যদি প্ৰাণ যদি হেৰাই থাকে ক'লে আমি আৰু আমাৰ সংগঠনৰ পৰা আমি এইটো প্ৰতিবাদটো আমি কৰি থাকিম। আৰু যে এইটোৰ বিষয়ত অতি সোনকালে সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগিব সেই সীমাৰ ক্ষেত্ৰত। Ilitum Hamphang asong do-an, netum chingrum nangkok ma, tongsekot pen chingrum nangkok ma pu athe tangte Karbi Anglong, West East kedo Karbi Anglong atok ano Karbi do-an sitame theklonglo social media along, ilitum Karbi Anglong arlo suluk sodak atomo nangkejap. Haladak West Karbi Anglong Tapat along ilitum a-Karbi atum aphan chumang atum abang ketengkheng ajoine itum achikle pranmui kedam nang, alangli kopi pusi pranmui kedam nang ma pute longle adui ahoi kecheraikom ajoine si pranmui kedam nanglo. Si arni ke-ong pen sitame Hamphang asong itum Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong a-CEM non kikhibom alangli CEM Tuliram Ronghang asangho aphan alangliphan pubomlo, lam palebomlo, message palebomlo. Itum Karbi Anglong along itum adui ahoi along charjap thip nangji, longle phelang along itum charjap thip nangji, cheraikom thip nangji pu kaike sitame itum solangdo Karbi arat do-an sitame sarpi sarphu kithi kibi aklim angpha riso ejang do-an sitame itum atok ano kedo Karbi an sitame alangliphan sitame kethan pachinibomlo. Alangli nonpu an sitame alangli keklem kedam aphan arjap thip thekthe ajoine itum Karbi atum pranmui kedam nang ke ining dokpik khangjang, ining oipik khangjang, lapen ining ta jangjepik khangjang. Non apor ke ining ta kekanglo, ining ta ke-oilo, ining ta kejangjelo. Te nanglitum non council kecharibom alangli CEM Tuliram Ronghang akehai adui ahoi along sitame longri longpat along nangli cheraikom thekthe pulo tangte nangli Karbi Anglong along CEM anghoi pen sitame chuntuk noi pusi nelitum ahin nelitum ahin pen Hamphang asong do-an sitame nangliphan condemn lo, pinrem lo. Nangliphan le nangjongje, nangliphan le nangpupe pu tangte komatsi jong bang jongdam lang. Nelitum kethekthe ajoine si Karbi Anglong arat akar-i, Karbi Anglong arat ke nangliphan nangkepahai, arleng kethe nangpamanlo. Nangliphan arleng kethe nangpaman ke Karbi Anglong along akesung keboi along arjap dunri pule arleng kethe nangpaman kalilo. Karbi Anglong along monsam do nangji, Karbi Anglong along itum akemang chu nangji.